Namili kami han tela. Ay, te. So, adi na kami na may paper plate. Another one. Ay, sabihin ko. Here we are. Ano niyo papaliton? Inulang an, kami ito. Amot kita. Oo, ate, dako man ito, ate. Anong paggamit niya? Kuhaon ko, kay magamit ako. Lakay bayan na ito sa sabay. Kay usa pa la nga machine. Diri, damo na machine, day, nga ano, day, nagamit. Day, diri la kita ko. Be sure na, oh, Ano tayo, diri sugad ka ko, tiluwat. Kinano ka akon man? Adi man Nard, oh. Ito man Nard. Tag 28 la. Pero, Ang aton, be. An sky blue. Ano man, diri nagkukuan, diri matapok. Diri man. An akon, waray man nira navy blue. Kipi, pinamblog diri nga suwang. Kay bali man ikaw ang ginbablog, eh, akon man nawong, ay kabaraka diri itim nawong i-endorse ko. Guys, bili na kayo ng ano ini? Ano ini? Ha? Kuan. Sinulid. Noodles. Ah, Trader. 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 How much is this? Can you please state the name of Ganito ang may price ito, ya. Pareho ra to. 40. Ito, Manila, kung Boss. Uy, diri. Nard! Sa slide do. Nard, adi, Nard, ang mga pa imo ihigot, Nard, liog. 15. Kaya natin utang. Mapalit pa ako lace. O, kuwan. Adi man, Nard, ibutang ang gilid mo, Nard. Ano? Pwede man latera? Tig 16 la. Tig 16 la lugod. Pan-speed high ko, no? Guys. Pan-speed high ini, guys. High speed. High speed. Day, an high, pan high speed, an dili. 16 by 16 ngan 14. An abel, pwede nga ito may machine. Pero diri man ini nga amo. Zero man. Diri ya, day. Diri ya, ano, 16 over. Ano ini, 40? 46. Puro man la ira 16, waray 14. Six. Aray, usa la ito. 14 ngan 16. Duha nga ano, nga needle. Ay, duha nga ni, usa nga 16, usa nga 14. Ngani, ano man kung siring? Okay na singka, 16 na nira. Adi man ba, di, oh, 16 la ira. Okay, palit na la usa, 16. Ano akong sisiring kasi, patapos ako yakan. Ano? Siring ko, puro la 16, waray 14. Asya ngani, palit na la usa nga 16. Paliti, bi. Paliti. Siya nga lagi apon ito. Munuhon na kamo hini, di tas mabari na liwat. May dako, day, may dako needle, may dako needle. Wag ka, ha. Wag ka. Hinatunan ho naman an last week, di ba kamo? Oy, wag ka, day. Ah, kanay man, day, maging gamit. Paano ka nakatahi nga waray ka man needle? Analin. Diri ngani na inalin napahuram kay Day, napahuram akon, day. Uy, yari nga sa kamo, diri ni eskwelahan. Miss, palit na kamo. Diri, ano po? Abo na. Anong papaliton? Needle. Pero ni Nard, bunigot man ni. Kuan iya, size. Ang iya size, 16. 16 each ngani. 16 each la ngani. Pero di man ito amon pan high speed. Amo na ito, kay Lidong. Gagalid. Adi man. High speed na. Ha? Kaya siya, ito pa high speed. Kangawat la niya ako, kuan. Kaya anong kasing nimo na high speed, diri, kuan? Pahuram la ako. Ordinary, ang high blood. Ayaw, di man ito pabango. Pahuram man ang kima. At sakto ito na, di mautang man ako, mapalit ako pin. O, mapalit nga niya ako. Waray na mga pins, day. Adi man, oh. Ta. Pinday. Pinday. Sino yung imong pins? Wala ko video. Yes, day. Bye-bye na. Bye-bye.